Lal Isua fakin um rawh seh. Hei kan unau kan farnu te zai ho kha lunglen thlak hle mai ah. Kan farnu le an hlasakmi kha lunglen awk ngaingai si. Pathian in thlarau a hriak a thih na hnuai ah cun hla engkim mai hi nun a khoih ani. Pathian thlarau nih chiti a thuh mi hna hla an sak tikah hin hlasaknak nih hin mi thinlung hi a tongh tawn. Zing a ta nitlak thlengin kan Lalpa ta ni thuk ang u ti hla kan ngaihthlak ang khan voin pawh zing a ta nitlak thlengin lai ah seminar kan nei ah. Zingka in nitlak tiang Bawipa ca ṭuan hna usih tiah ti bantuk hla kan theih bantuk khan hika hin zingka te nitlak tiang seminar kan nei i. Hei kan hun hman pawh kan kham lo khop mai a. Kan caan hman zong kan cim lo taktak si. Zan in ah mi heti zat mai kan han inkhawm leh thei te hi a lawmawm ka ti tak meuhmeuh ani. Tuzan ah hi zatzat minung kan van i pumh khawhmi hi lawmh um taktak tiah ka ruah. Pathian thu kan chiar anga kan sei vat mai nga ti chuan thuhmahruai nei lovin a ṭha mai awm e. Pathian bia kan van rel lai i kan van chim totop ko lai cu ṭha men la tiah ka ruah. Revival Crusade kan neih mek ani avangin. Revival Crusade kan neih lio a si bantukin. Thlarau lam beiseina nasa zawk kan neih theih nan cu lam hoi chuan Pathian thuchah sei leh ka duh ani. Thlarau rianṭuannak kha ruahchannak kan neih khawhnak cucu i hngat deuh in kar kan hlan ding khi a si. Efesi khuami te hnenah Paul a lehkathawn bunga. Efesa khuami hna sinah Paul cakuat a ngan panga. Caang 18 le 19 thu kan ngaihthla anga. A hme 18 in 19 kha kan rel lai i. Rom bung riat caang khu thu kan ngaithla bawk dawn nia. Rom bung riat ngan pariat kha kan rel ṭhan te lai. Ka hin Efesa a ngan panga a hme 18 in 19 kan rel lai. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hla daw in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le awdaw in nan lung taktak in thangṭhat u. Ten Rom bung riat Caang kua thu kha lo ngaithla le ilangin. Rom a ngan pariat a hme pakua. Caang kua tero. Oh, caang kua. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo. Thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Zan ah hian kan tan a poimawh tak mai cu Apostol Paul an Efesi mi te hnen le ka thon ang khan thlarau khat a kan om a ngai ani. Tuzan ah hin kan herh taktak mi cu Paul nih Efesa khuami hna sinah ca a kuat bantukin thlarau a khat mi si hi a biapi taktak mi si. Thlarau Thianghlim hi ringtu ten kan mawmawh ani a. Thlarau Thianghlim hi zumtu hna nih khan kan herh taktak mi a si. Thuthlung thar rawngbawlna tur atana poimawh ber cu Thlarau Thianghlim hi a nih tlat avangin Lal Isua pawh khan a ngai poimawh khop mai a. Biakam thar rianṭuannak zong ah hin thlarau kha a herh tuk caah Jesuh zong nih kha biapi taktak ah a chiahmi a si. Cu Thlarau Thianghlim tel lo chuan thuthlung thar rawngbawl hna hi thawh the ni lo vangin. Cu Thiang Thlarau tel lo ahcun biakam thar rianṭuannak hi ai ṭuan khawh lo caah. Lal Isua Krista thihna hne a thawh leh hnuah a zirtirte hnenah a in lar pawh khan Thlarau Thianghlim nei rawh u a ti zel a ni. Cucaah cun Jesuh Khrih zong a thihnak na thawh ṭhan hnu ah khan vancung a kai hnu a zultu hna sinah ai lar zong ah ai langh zong ah khan Thlarau in khat u tiah a timi hna kha si. Thlarau Thianghlim nei rawh u a ti zawh ciah tu sual puan ngaih chuan an ngaidam chuan ngaihdam an iang a ti zui a. Cu thlarau nan kha khat u a ti hnu ah cun nanmah nih sual nan ngaihthiammi hna paoh kha ngaihthiam an si lai tiah timi hna a si. Sual ngaihdamna le simna thu le sual ngaihdamna thu soi tak tak tur chuan Thlarau Thianghlim neitu nih a ngai ni. Sual ngaihchihnak le ngaihthiamnak kha chim khawhnak ding caah cun thlarau a ngeimi si kha a haumi si. Cuvangin Apostol Paul a point Korin mi te hnenah le ka thon ah chuan. Cucaah cun Paul nih cun Korin khuami hna sinah ca a kuat hna ahcun. Amah Thlarau Thianghlim bawk chuan thuthlung thar rawngbawl tu a min tlin tir a. Cucaah cun amah a Thiang Thlarau thawng nih cun biakam thar rianṭuantu ah a kan tlinter i. A lehkha thu mei rawngbawl tu te ni lovin. A leh a caah hin rianṭuantu lawng si loin. Thlarau rawngbawl tu te ni zawk e. Thlarau rianṭuannak thawng tu khan a si deuh mi si. Lehkha thu ringawt hi chuan a ti hlum ṭhin a. Ca sawsawh nih hin cun mi nunnak a thihter i. Thlarau erawh chuan tinung ṭhin a ti ani. Thlarau nih cun a nunter hna. Amen. Pathian thu hi tinung taktak tu thlarau tel lo chuan miten nunna tan an hmang pha lova. Thlarau tel lo cun Pathian thu bia hi nunnak taktak. taktak ahcun a si kho nunnak taktak lo ahcun a si kho lo Pathian thlarau lo ahcun. Thlarau ti nun an hnuai ah cun heng Pathian thu te hi nun na tling vek an ni. Pathian thlarau tang ahcun hi Pathian bia vialte hi nunnak tlamtling a si. Cu thunung cu hrila rawngbawltu ni tur chuan Thlarau Thianghlim in a tlintir ni a ngai a. Cucaah cun hi bia vialte chimnak ding ah cun rianṭuan cun Thlarau nih khan tlinnak kha pek hna awk a si. Cumi tlintirna tak a cu Thlarau Thianghlim mi in chun khan a a can chiah khan tuthlung thar rawngbawltu a lo tling ta ṭhin a ni. Cucaah cun Thiang Thlarau nih khan kha man kha tlamtlin tak Thiang Thlarau a pek hna lawng Khrihfabu kha biakam thar Khrihfabu kha dirmi a si. Tin Thlarau Thianghlim kan han ti hian enge ni Thlarau Thianghlim cu ti hi tawi te han soi fiam hmasa Thlarau Thianghlim kan ti ah hin zeidah Thlarau cu a si ti kha tlawmte ka van chim ta lai. Christian te hian Pathian kan thlir dan hi in ang lo hret hret a um a. Khrihfa hna nih hin Pathian kan hmuh dan kan cuanh ning hi ai lo lomi tampi tawn. 2009 ah khan September thla heta USA ah UPC International Conference hmang tur a ka lo kal tumin Jerusalem ah zan li ka ron riak thla a. Kum 2009 khan kan General Conference hmang ding in ka rat lio ah khan Israel ah khan zan thum ka va hmang i. Nikhat cu Jerusalem ah ka thlenna in hotel adar ah an manager chuan tlai lam ka haw chu ti hian min lo zawt a. Cu Jerusalem i ka tlunnak inn nih cun hotel ka tlunnak nih cun zanlei ah cutihin bia ka hal. Ka pu Christian rawngbawltu i ni em tiin min zawt a. Ka pu Khrihfa rianṭuantu na si maw tiah a ka ti. Ni e ka ti a. Si ko e ka ti. Christian te hi Judah sakhaw kal sual in ni tiin min hrilh ta a. Khrihfa hna hi Judah phung i a kal sualmi a pialmi nan si tiah a ka ti. Kei chuan enge kan kal sual na tiin ka zawt let a. Zei ah dah cu kan pialnak cu a si tiah ka hal ṭhan tikah cun. Christian te chuan Judah te Pathian kan be ve in tiah. Khrihfa hna nih cun Judah Pathian kha kan biak ve nan ti i. Nimahselangin Pathian pakhat chauh Judah ten kan biak lai nang nih chuan pathum ten ti a. Judah mi hna nih kan nih cun pakhat tiah kan biak lio ah nan nih Khrihfa cu pathum nan ti i. Ten pathum mah se pakhat ni si in tia. Pathum si ko nain pakhat a si nan ti fawn. Mathematic dan hman chi ni lo Pathian pakhat nih na dan hi cu. Tinchia ka nan hman phun khun hi a si deuh Pathian pathum nan hmuh ning cu. Pathian pakhat a um a cumi ah cun minung pathum an um an ti a. Pathian pakhat ah cun minung pathum an um tiah an ti. Cu tak cu in kal sual na cu ni a ti ni. Cucu nan pial sualnak nan kalnak cu si tiah a ti. Keini Judah te chuan. Keini Judah mi hna nih cun. Min thattu Abraham atang khan Pathian pakhat bak kan la be ngai lo reng reng a. A kan thlahtu hna Abraham Pathian khan Pathian pakhat lo hi ca dang zeihmanh kan hmu ti hna lo i. Abraham chuan Pathian pakhat co a bia a. Abraham nih cun Pathian pakhat lawng kha a biak i. Isak a point Pathian pakhat co a bia. Isak zong nih khan pakhat lawng a biak i. Jacob a point Pathian pakhat co a bia. Jacob zong nih cun Pathian pakhat lawng a biak i. Jacob a thla Israel te zong zong chuan voin theng hian Pathian pakhat bak kan la be ve lo. Jacob in Pathian Israel mi vialte zong nih khan Pathian pakhat hlei in a dang kan biakmi um ti lo. Nang ni Christian te chuan pakhat pathum pakhat ni bok si pathum ni bok si mathematic dan ah chiar chi lo mathematic dan chuan pathum ti thei ani a mahse mathematic dan hman chi ni lo ten tia a tia. Nan nih Khrihfa nih cun cu pathum pakhat nan ti tiah cun tinchia bantuk in kanan in tuak awk a ṭha lomi kha nan ti. Keini Judah ten kan Pathian cu mathematic dan point pakhat ani a. Kan Pathian cu pakhat a si i. Mathematic dan point pakhat ani a mathematic dan lo eng dan point pakhat ani ringot. Tinchia tuak dan ning zong in pakhat kha si ko. Eh Christian i hrelo top ani chu ka tia. Eh Khrihfa sin na hal lo cu tiah ka ti. Enga nge ka hriat lovang hei Jerusalem hei Christian biakinn tam tak a um a Ethiopian church te Orthodox church te kum upa tak tak a um teuh hi ka hria lawm an ti a. Zei ruang dah Jerusalem hin kum tampi ka um i kan Khrihfa biakinn tampi an ummi ka hngalh ko te tiah a ka ti. Mahse min hrel hei nem ka ti ani. Sinain na ka hngalh hlei maw zei tiah ka ti. Ta chuan ka fiam thu ni kha kan fiam che ni kha ka ti a. Cucu ka van capo ko cu tiah ka ti. Christian te hi rindan chi hrang hrang nein Christian pawl hrang hrang kan um a. Khrihfa hna hi zumhnak he phunphun a dang cio kan um i. Nang point min dem chuang lo la Judah te pawh in chanchin kan zin ahcun Jewish sex an ti ah Judah te hi pawl hrang hrang in um ve tho. Cu bantuk cun Judah mi nan konglam kan cawn zong hin Jew mi hna ruahnak timi hi kan hmu ve i. Sadukai pawl ho te chuan thawhlehna resurrection in ring lo va. Sadusi nih cun thawhṭhannak khan an zum lo i. Farisai ho chuan an ring ve thung bawk a. Farasi nih cun nan zumh ve ṭhiamṭhiam. Chutiang chiah chuan Christian te zingah hian Pathian kan rin dan in ang lo hi a awm a ni. Cu bantuk cun Khrihfa lak zongah hin Pathian kan zumh ning hi ai lo lomi tampi kan um tiah ka ti. Christian ṭhenkhat chuan Pathian pakhat ah minung pathum an awm ti an ring a. A ṭhen Khrihfa hna nih cun Pathian pakhat ah minung pathum um tiah an zumh i. Chung mi te chuan tun ei siang chiah khan Pathian pakhat ah minung pathum an om a chung te chu an pathum chuan a in ang tlang vek an ni an ti a. Cu atu nai na chim bantuk khan cu hna nih cun Pathian pathum i pakhat ah pathum cu ai lomi dih si tiah an ti. Chung mi te chuan Trinity an ring a. Cu nih cun Trinity pathum kha an zumh i. Chutiang bawk chuan Christian pawl ṭhenkhat chuan Pathian pakhat a minung pahnih ringtu Binitarian an um ve leh a. Cu bantuk cun Pathian pakhat a minung pahnih Binitarian a zummi khan um ve ṭhiam i. Tin Christian pawl dang leh chuan. Cun Khrihfa dang ve nih cun. Judah tiang bawk khan Pathian pakhat chauh an bia a. Judah bantuk khan Pathian pakhat lawng bak khan biak i. Kei pawh hi chung zing ami cu kan i. Cumi lakah cun keimah zong hi ka si. Kei chuan ka Pathian biak cu. Kei nih cun ka Pathian ka biakmi cu. Abraham a Pathian. Abraham a Pathian. Isak a Pathian. Isak a Pathian. Jacob a Pathian. Jacob Pathian. Israel te Pathian tho kha ka Israel bia ni ka Pathian ti ni. lawng kha ka Pathian si ve tiah ka ti. Nimahselangin Pathian pakhat ka biak ah khan nang ni nen kan rin dan tlem in ang lo deuh a om a. Pathian pakhat kan bia ve ko nan nanmah he nan zumh ning kha tlawmte kan ai lo lo nak um i. Abraham a Pathian, Isak a Pathian, Jacob a Pathian, Israel te Pathian ka biak Jehovah kha mihring ah lo cang a. Jacob a Pathian, Abraham a Pathian, Isak a Pathian ka biak mi kha Pathian kha minung ah ai cang i. Cu mi cu Mari ka chung ron ho in Pathian mihring ah lo cang ta cucu Isua Krista kha ni a. Cucu Mary pum khai hlan in Pathian kha minung a rak canh mi kha cucu si. Israel tenin duh loin kheng bet ta. Israel mi nan duh lo i vailam ah nan ta i. Thin an hei na tho le ta nih kha. Thihnak tei in a tho ṭhan mi si. Kha Isua ngei kha Israel te nan hngah fak Messiah kha ni ti hi ka rin dan ani ka ti a. Cucu vialte cu nan hlawtmi Messiah kha a si tiah ka chim i. Nang nih cun kha Isua Krista kha Messiah in hngah fak ani ti kha in pom lo a kei cun ka pom dan cu chiah cu kan danglam na ni ka ti ani. Nan nih cun Messiah a si ti kha kha cu Jesuh Khrih kha nan pom lomi kha kan kan pom i cu kan i dannak a si tiah ka ti. Anu ya kan in ṭhen ve ta ka room ah ka lut Ani ve i kan i ṭhen i ka room ah khan ka lut ve. Cutiang ah Pathian pakhat a minung pathum ti ringtu pawl ho te chuan Thlarau Thianghlim i Pathian pakhat a minung pakhat pathum ti zing a pakhat ah an pom ani. Cu pathum ah minung pakhat pathum ah a zummi nih cun Thlarau Thianghlim zong hi cu lakah pakhat ai telmi khan an zumh i. Pathian pakhat ah Thlarau Thianghlim hi Pathian pakhat ah minung pathum ni lovin pathum na ni lovin Minung pakhat ah Pathian pathum pathumnak kha si loin Pathian in lantina a in puan chuan kong pakhat ani Thlarau Thianghlim hi. Thlarau Thianghlim hi Pathian ai langhnak lam pakhat a si ti kha Thlarau kong hi a si. Thlarau Thianghlim kan ti hian Pathian nihna a in puan chuan a ming a title pakhat ani a. Thiang Thlarau kan ti tik hin Pathian ai langhnak min pakhat ca sawh hi a si. Thlarau Thianghlim han ti chuan Pathian thianghlim zia, Pathian thianghlimna le Thlarau a nihna he hming hian a ti chiang em em a ni. Thlarau Thianghlim kan ti hin Pathian a thiangmi Pathian a sinak kha hin hin a langhter khunmi khi a si. Bible in min hrilh angin Pathian cu a thianghlim a. Bible ca nih a kan chim bantuk Pathian cu a thiangmi a si i. Tin Thlarau an i buk a. Cun Thlarau a si fawn i. Pathian Thlarau cu pakhat chauh a um a. Cu Pathian Thlarau cu pakhat lawng a um i. Cu mi cu Thlarau Thianghlim kan ti Pathian nungcat tuan ah om reng a kha ni a. Cucu Thlarau Thianghlim kan ti Pathian a zungzal a hmunmi kha a si. Thlarau Thianghlim hi Pathian pakhat a minung pathumna ni lovin. Thlarau kan timi hi Pathian pakhat a minung pathumnak si loin. Pathian pakhat cu thil siamtu le engkim bul a nihna ah Pa a ni a. Pathian pakhat cu zeizong vialte a ser khomi Pa a sinak ah. Mihring te tlantu ra mihring a lo canna chuan Fapa a ni a. Minung tlanh ding in kham ding a rat tikah Fapa ai cannak kha Pathian Fapa a sinak cu a si. Hmuh theih lo mahse om reng le min cen chilh tu ni na cun Thlarau Thianghlim an i ve thung ani. Hmuh khawh lo in a kan um camcin pimi cu Thlarau a sinak kha a langhmi a si. Cuvangin Thlarau Thianghlim hi Pathian zepui pakhat ani. Cucaah cun Thlarau timi hi Pathian a sinak pakhat kha a langhnak kha a si. Thlarau Thianghlim bak hi Pathian Thlarau dang pakhat ma om cuang lo. Thlarau Thianghlim timi hlei hin Pathian dang a zeihmanh um hlei lo. Cu Thlarau Thianghlim a tho cu kan Bible hian Isua Thlarau ti ten a soi ṭhin a. Cu Thlarau cu kan Bible ca nih hin Jesuh Khrih Thlarau ti zong kha chim tawnmi a si. Isua Thlarau bak kha Thlarau Thianghlim dang a om cuang lo. Jesuh Khrih Thlarau hlei khan Thlarau Thianghlim dang a um hlei lo. Vania Thlarau Thianghlim kan can mek le min cen ciltu hi Isua Khrista Thlarau ani. Ni ni Thlarau kan comi hi Jesuh Khrih Thlarau tu hi a si. Cuvangin Isua Krista na thawh soi lo in Thlarau Thianghlim na thawh hi a hrang in a soi thei lo. Cucaah cun Jesuh Khrih rianṭuannak hi chim loin Thlarau rianṭuannak hi a dang tein chim awk a ṭha hlei lo. Isua Krista chandam in a kentel thil zong zong ah hian Thlarau Thianghlim Thlarau Thianghlim na thawh a tel kim vek ani. Jesuh Khrih nih tlanhnak rian a ṭuanmi vialte ah hin Thlarau Thianghlim zong hi ai tel chih dihmi khi si. Cuvangin Thlarau Thianghlim kan nei kan ti hian Pathian keimah nih a lo cheng ti na mai ni. Cu Thlarau Thianghlim Thlarau kan nei kan ti hin Pathian Thiang Thlarau kha kan cungah rian a ṭuan kha si ko. Cuvangin Lal Isua Khristan Thlarau a kan zinga chen theihna tur atan a zirtirte hnenah khan Thlarau Thianghlim hi nei vek turin khawvel a chuahsan dawn khan a hril a ni. Cucaah cun van a kai lai ah khan a zultu hna sinah khan thlarau in umpi ding a zungzal le amah nih umpi nak ding thlarau khan khat u tiah a cah tak mi hna kha si. Cunglam van ah chhohsan dawn ah khan Vancung i a kai lai nak khan a zirtirte hnenah Jerusalem khua hi lo kalsan hauh suang che u. Jerusalem khua hi kaltak hlah u tiah a zultu hna kha ti hna. Cunglam ata thil ti thei nan thuam hma lo cu cun Jerusalem khua in lo um reng ro u. Cunglei in ṭhawnnak nan hmuh hlan lo cu Jerusalem khua hin um peng ko u tiah ti hna. Pa thil tiam ka hrilh ceu kha lo hngak ro u. Pa biakam kha kan chimmi hna si rak hngak peng ko u. Jerusalem khua Thlarau Thianghlim a lo thlen hma lo zong a chuahsan lo turin a ti tlat mai. Jerusalem khua thlarau a tlin a tlun hlan lo kha chuahtak lo ding in a chimmi hna a si. Thlarau Thianghlim pa thil tiam kha lo hngak rung a ti te kha. Cu Pathian pa biakam Thlarau Thianghlim conak ding kha hngak timi hna nih kha. Isua Khristan zirtir 70 a tir chuah thil mak tam tak te ramhuai te lo hnawt chuak tawh tu te kha an ni. Cu Jesuh nih a fialmi hna minung 70 khuachia khuavang zong a ṭhawlmi hna minung kha an si. Ten a ṭhenkhat hi cu Isua zirtir 12 te pawh kha an ni a ti mai tiang. A ṭhenkhat cu Jesuh nih a zultu hna minung 12 an si ti ko sih. Judah Iskariot erawh kha cu Isua mantirtu a ni a khatah khan cun a tel ve lo. Judah Iskariot cu Jesuh rawitu si caah khan a tel ve lo. Jerusalem khua kalsan su a tiah te kha a rawngbawltu le Isu a Lalpa Pathian in a tir cu a rawngbawltu ramhuai te hna cu ka dam lo lo ti dam tawh tu te khan ni a. Cu Jerusalem ah ngak ko a timi hna kha khuachia khuavang a tuah i a damtertu hna le a dam lomi hna a damtertu mi hna kha an si. Tidamnak rawngbawlnak lo nei ringawt mahse Thlarau Thianghlim an nei lo chuan Lal Isua Khrist an Thlarau Thianghlim nei a ngai kal Jerusalem khua kalsan su lo ngak ro a ti tlat mai. Damnak rianṭuannak ding caah cu mi damter kho ding ahcun cu thlarau lo ah cun zeitin hmanh an tuah khomi kha a si lo caah ngak u a timi hna kha a si. Cuvangin rawngbawltu eng ang a thusoitu ropui pawh ni se. Cu ruangah cun zei bantuk Pathian rianṭuanmi biachim thiam tukmi hmanh si hna selaw. Pathian thu zir chuak le theologian ropui eng ang mi pawh ni sila. Pathian bia cawng sang i zei bantuk theology sang mi hmanh si hmanh hna selaw. Thuthlung thar rawngbawltu tur cun thlarau a chun kha ngai. Biakam thar rianṭuantu ding in cun thlarau khan a a cam hnawh kha a haumi a si. Min thlarau thianghlim a can lo chuan eng ang theologian ropui pawh ni rawh se thuthlung thar rawngbawltu a tling lo ti na ni. Zei bantuk minung hmanh khi si law Pathian thiang thlarau a tin co lo khan cun zei bantuk hmanh kha a si kho lomi a si. Ti dam theihna thil pek ropui tak pawh nei selangin thlarau thianghlim a la can lo chuan thlarau thianghlim baptisma can a mamaw ni. Zei bantuk in mi kha mi damter khomi nei hmanh selaw thiang thlarau a co lo ah khan cu thiang thlarau kha a herhmi a si. Cuvangin Lal Isua Khristan cunglam a tapa thil tiam lo thleng tur ka soin hriat kha lo hngak reng ro u a ti ani. Cucaah cu Jesuh nih Pa nih biatiam a biakammi cu cu hngak peng ko u tiah timi hna kha si. Sihmanhsehlaw ni rei lo tein Thlarau Thianghlim in baptisma in cang ang a ti a. Sihmanhsehlaw caan rau lo te Pathian Thiang Thlarau in baptisma nan hmu lai tiah ti hna. Thlarau Thianghlim cun cung a lo thlen hun ah cun thil ti thei nai ne nga. Thiang Thlarau cu nan cung i a khah tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Jerusalem khua te. Jerusalem khua in. Judai le Samari ram khuatin ah te. Judea le Samaria ram tiah siseh. Kawlkil thleng pon ka thuhretu te ni ang ati ni cu male. Vawlei cung khua zakip ah ka tete nan si lai tiah ti hna. Lal Isua Khrista chan chan famkim khawvel pumpui a puang dar thu chuan Thlarau Thianghlim nei ro u ti kha ngai ni. Cucaah cun vawlei cung ah khuazakip ah Jesuh thawngṭha chimnak ri cun Thiang Thlarau kha nei u tiah timi hna kha si. Sakhaw hruaitu missionary le eng ang mi poah nih la Thlarau Thianghlim neih lo cu thuthlung thar rong bawl tuat tling lo an ni a a nung in Lalpa rong an bawl thei ngai lo ani. Zei bantuk minung le ropui hmanh kha biaknak ai pe ngai mi hmanh kha sana selaw Pathian Thiang Thlarau a nei lo cun rianṭuantu tlamtling kha si kho lo mi si. Cuvangin Lal Isua Khrist tan Thlarau Thianghlim neitu ra tiang khan an lo ngak ta reng mai Jerusalem khuapui chungah khan. Cucaah cu Jesuh nih khan Thiang Thlarau co a ti tikah khan an dihlak Jerusalem khua khan cucu an hngak peng kha si. Ni sawm lai an hngah hnuah Pentecost ni lo thleng ta a. Ni hra leng an hngah hnu ah khan Pentecost ni kha rak phan i Ri thlipui tleng in voi le khat lo thleng ta thut mai a. Thli bantukin chikkhat ti ah khan a van hrang i An umna inn zongzong te cu a run luah khat zo ta a. An lei vialte cu Thiang Thlarau nih khan a fu dih i a luah hna i. Thlarau Thianghlim cu an cungah mei al angin a cuang ta ṭheo va. An cungah khan Thiang Thlarau cu mei al bantukin a lang i. Ṭong hrian lo tein thu an soi ta ni cu male Lalpa fakin um rawh seh. Kan hmuhmi a si. Mi Thlarau Thianghlim a can tak tak a Thlarau chun kha a can a can phot chuan a lei kha ti che tin a om a ṭong hrial loin thu an soi ṭhin ani. Mi nung pakhat Pathian Thiang Thlarau a tin co taktak ahcun a lei kha control kho lo mi Pathian a ti ning kha holh thei lo a holh mi kha si. Chuvangin apostol te pawh khan rong an bawlna piangah Thlarau Thianghlim hnathawh nen rong an bawl ṭhin a chutah chuan Pathian hnathawh ropui a lo lang a mi ten Lalpa an zui ṭhin a chanchin ṭha in ring ṭhin ani. Cucaah cun lamkaltu hna nih rian an ṭuannak kip ah khan cu Thiang Thlarau he cun an ti i holh thei lo an holh caah khan minung tampi nih khan an zulh tawnmi hna kha a si. Cuvang an i lawm Paul a pawh khan nimahsela Pathian thlarau nangmah nih um tak zet cun tisa um in ni lova a ti a. Cucaah cun Paul nih khan Pathian Thiang Thlarau nan chungah um a si ahcun minung din ding in khan nan si ti lo i Thlarau a um in ni zawk a ti. Thlarau mi tu khan nan si deuh tiah a ti hna. Amaherawhchu mi tu point Khrist thlarau nei lo cu amah mi di lo a ti top mai ni. A mi zeihmanh kha Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta nan si lo tiah a ti hna. Lal Isua Khrista in Amah ta kan i theihna tur atan Thlarau Thianghlim nei ro u a ti a. Jesuh Khrih nih amah tang kan si khawhnak ding cun amah Thiang Thlarau kha nei u tiah timi si. Thlarau Thianghlim nei tur min duh chan cu amah ta kan ni theih nan ani a. Cu Thiang Thlarau nei hna seh ti kan duhnak cu amah ta siter kan duh caah khan si. Cu cu Apostol Paul a hian a hriat chian em avangin Rom lehkha thawn ah chuan. Cucaah cun Paul nih cun cucu a hngalh fian tuk caah cun. Tu pawh Krista thlarau nei lo cu amah mi an i lo a ti ani cu male. Cucaah cun ahohmanh thlarau nei lomi cu amah ta an si lo tiah tinak kha si. Lal Isua Khrist an amah mi te cunglam ah min ron min ron lam dawn a cunglam atang khian. Cucaah cun amah ta simi cu Jesuh Khrist nih khin cunglei ah khin a kan kawh auh ṭhan te dingmi khi kan si. Lal Isua Khrist an amah mi te ron lam hun ah chuan Thlarau Thianghlim neitu amah mi te ngei hi cunglam ah lawr chho dawn a. Cucaah cun Jesuh nih a rak hlam tikah cun amah thlarau a neimi lawng kha rak homh te hna lai. Cuvangin Thlarau Thianghlim nei ro u a ti ani cu male. Cucaah cun Thiang Thlarau thlarau kha nei u tiah timi kha a si. Voina pawh hian kan mawngawh ber cu Lal Isua Khrista Thlarau Thianghlim kan nei a ngai. Nihin ah hin kan herh bikmi cu Jesuh Khrih Thlarau kan neih kha a herhmi a si. Pathian chhandamna ropui tak kan chan theihna tur tan Lal Isua Khristan a soi cu hei hi ni a. Pathian khamnak ropui tak takmi kan hmuh khawhnak ding cu Jesuh nih a chim duhmi cu hi hi a si. Mi tu poh tuya le thlarau an pian lo cun Pathian ram an lut thei lo vang a ti ni cu. Ahohmanh ti le thlarau nan hrin ṭhan lo cun Pathian pennak an lut kho lai lo tiah timi kha si. Tu le thlarau a pian hi van ram a luhna tur ani ti kan Bible ah kan hmuh om Ti le thlarau in hrin ṭhan hi vancung luhnak a si ti kha Bible ah kan hmuhmi a si. Vanram a luh theihna tur kong dang hi thuthlung thar hun ah hian tu le thlarau pianna bak kan hmu tawh lo. Vanram luh khawhnak ri ah cu biakam thar ah hin ti le thlarau hrin ṭhan lo cu a dang kan hmuhmi um ti lo. Kei nih in a ka ngaih dan chuan chutiang khatiang tia kan soi kual kan soi kual kha ṭul tawh lo. Thupetu vanram neitu pa in vanram luhna tur a soi cu tui le thlarau a pianna hi ani mai. Kan nih nih cun cucun Pathian bia kha cucun kan ti tawn na tein vancung luhnak dingah cun a neitu nih a chimmi cu makha lawnglawng kha si ko. Pathian ram a luh kan duh chuan tui le thlarau ah piangthar turin tui baptisma le Lal Isua hming ah tui baptisma sual ngaihdam hna na cang thlarau baptisma kan chan mai hi kan ti tur. Pathian ram luhnak caah cun Jesuh min tipil in nang sual ngaihchih in tipil in thlarau co kha a si ko. Thil dang zongzong ai in hei kan ngaih poimawh ber a ngai. Thil dang vialte nang in hi biapi ah kan chiah deuh awk ding si. Chhandamnak kan neih chuan lo chuan khawvel thil dang te hi cu engmah lo mai ani a. Khamnak kan hmuh lo a si cun vawlei thil vialte hna zeihmanh lo a si. Lal Isua Khrist an khawvel lo kal chan ber cun nun hi ani a. Jesuh Khrih vawlei a ratnak bik a ruang cun nunnak kan hmuhnak ca khan si. Kei zong nun an neih nan tam tak an nei nan a lo kal kan i a ti. Nunnak nan hmuh khawhnak ding caah nan si a rami ka si tiah a ti. Nun tam an neih theih nan a ti kha. Nun duh dim nan neih khawhnak ding caah tiah ti. Mizo te zinga sap tong thiam pakhat Zevlal Dailova English dictionary siamtu chuan he lai thu hi tiang hian kei chuan let ling ka let ling anga ti ani. Zef Dailo nih cun Mizo Mirang holh thiam tuk in cutin ka leh tiah ti. Kei zong nun an neih nan tam tak an neih nan ti lai hi cu kei chuan Mizo tong hian ka lehlin chu ni se kei zong nun an neih nan chatuan a nun an neih nan local ka ni tin ka letling ang ti ani chu. Keimah nih cun let ning lawn nunnak an neihnak ding caah hin timi hi keimah caah tuarnak an hmuhnak ding caah ti khin ka leh hnga. tiah ti. Chuvangin Lal Isua Khrist ai chatuan a nun kan neihna tur atan a lo kal chu ni a. Cucaah kan Jesuh Khrih cu a tuarnak nun kan neih khawhnak ding caah a rat ratmi kha si. Chatuan a nun kan neihna tur a lo kal Lal Isua Khrista vanram neitu pa chuan mi tu pawt tui le thlarau an pian lo chuan Pathian ram an lut thei lo va ti ni chu. Cucaah cun cu vancung khua neimi nih cun aho an si hmanh a ti le thlarau an hrin ṭhan si lo ahcun Pathian ram an lut kho lai lo tiah tinak kha si. Zanin ah hian vanram a lut thei turin tui le thlarau ah i piang thar ang u khai. Cucaah cun vancung lukhua cun ti le thlarau khan hrin ṭhan hna tuah hna u sih. Kohhran hmasa apostol kohhran in tui baptisma le thlarau thianghlim baptisma an ngaih poimawh ang khan tunlai kohhran tian kan la ngai poimawh tawk em tiin ngaihtuah tai la. A hlan Khrihfabu rak dim hna khan ti le thlarau kong biatak tein an ruat lio khan tu lio hna kan ruat maw ti kha ruat ṭhan tuah hna u sih. Apostolic United Pentecostal Church kohhran pawh hian apostol tiang khan he tui baptisma le thlarau baptisma hi kan ngai poimawh tawk em in check le tang u khai. Atu apostol Khrihfabu zong nih hin hi lamkaltu hna nih an timi mi a biapi an ruahmi hi te kan ruat ti maw ti kha i check tuah hna u sih. Kan ngaih poimawh tawk lo chuan kan in en nawn le ngai ang. Kan ruah taktak lo a si cun ruah ṭhan ka haumi kan si. Ten thlarau rawngbawlnak kong a thil poimawh em em mai thlarau harna kan neihna tur atan a thil poimawh chu heng te hi ani ti kan soi tel duh a. Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau kan conak ding caah cun a biapi taktak mei cu hei si ti kha chim ka duh ṭhanmi si. Thuthlung thar, thuthlung thar tu bulpui ber Thlarau Thianghlim hi kan thinlung ah kan ngaih poimawh number one ah kan dah a kan kohhran ah hian hmun chungril ber kan chantir a ngai. Cucu lamkaltu hna nih biapi taktak an an ruahmi Thiang Thlarau tinconak kha kan dihlak kan lungthin ah biatak tein a si awk si ti kan ruah awk a si. Cu thlarau tel lo cun kohhran hi a cawa. Cu thlarau tel lo cun Khrihfabu hi a thazaang a der tawn i. Dam lo chak na nei lo ang mai hian thlarau ah kan chak lo to chuan A dam lo i a zawmi hna thazaang a nei lomi bantuk khin a si tawn. Kum bi kum zabi 16 na Kum zabu 16 ah khan kum zabi 16 na AD kum zabi 16 na lai hall vel ah khan Europe ram ko ran te chu an tla hniam na sa khop. AD kum zabu 16 hrawng khan AD Europe i Khrihfabu cu an tla taktak i. Biakinn ṭha pui pui le changkang pui pui te an nei a. Biakinn ṭha pipi an nei hna. Khawvel changkan na in in elna khan khati lai khan nasa takin a chim a. Cu vawlei ṭhanchonak nih khan biatak tein amah kha zelh hna i. Khawvel changkan duhna le khawvel thil khan an nun kha ei zo ta a. Vawlei fimnak le thil ti khawhnak nih khan an nun kha a ei hna. Biakinn ropui te pawh cu ropui hle mai san thlarau lam a nun nan neih phak tawh lo avangin biakinn ropui a in el a thlarau lam ah an nun a chau loi sia. Biakinn ngan pe lian ngan pe dawh pi khan nei hmanh hna selaw cu biakinn lawng cu a si i an nunnak thlarau khan an chau an thazaang a der tawn. Pastor le kohhran hruaitu te pawh in thlarau lam ah tui hal loin khawvel in tlan siakna lam ah kohhran chuan in tlan siak ta a. Pastor le hruaitu vialte hna zong thlarau kha biapi ah chia loin vawlei thil ah khan an zam tak hna i vawlei Thlarau ah Pathian biak ai ah ngaih poimawh zawk an ngah ta lutuk a. Thlarau nakin Pathian biak ah khan a biapi deuhmi kha a thei ti lo a dang tu ah an kal deuh hna. Chuvangin an rawngbawlna nung lova. Cu ruangah cun an rianṭuannak kha a nung ti lo i. An kohhran hun inkhawm hun paoh cu a dan pa ngai ang mai mai nan kal ṭhin. An i pumh zong cu phung le lam sawsawh khin a si. Cutiang ah an ti choh tak zel avang chuan an rawngbawlna tui hnang a um ta lova. Cu cu an um a si ahcun an rianṭuannak ah khan ti hang kha um ti lo a thawtnak kha um ti lo i. Kohhran cu nasa takin a hnung tolh ta ni. Cu ruangah cun Khrihfabu cu hnu lei ah khin a kir. Cuti lai chuan Spanish kohhran hruaitu Ignatius chuan Cu lio ah cun Spanish Khrihfabu hruaitu Ignatius nih cun Timothy hnenah Paul a leh kan thon Pathian ngaihsak turin in sawizoi rawh ti hmang khan thu a ziak ta a. Cu ahcun Timote sinah Paul nih ca a kuat bantukin Pathian nih hmanmi hriamnam bantuk i tim tuah tuah timi hmang khan ca kha a ṭial i. Cu a lehkhabu ziak cu spiritual exercise thlarau nun in sawizoina ti lehkhabu hi ziak ani. Cucu spiritual exercise thlarau i cawlcanghnak tiah khan cu cauk cu a ṭialmi a si. Cu lehkhabu ziak cu Pathian in a hmang aniang. Mi tam takin an han chiar khan an in hmu chuak ta. Cu cauk cu Pathian nih a hman i minung tampi nih an rel tikah anmah le anmah kha an in hmu chuak. Ṭawngṭaina te nei in an in hlan thar nasa hle a Pathian tan an nun an hlan thar nasa hle a. Thlacamnak nei in Pathian sin khan an nunnak kha an i ap ṭhan an i pe ṭhan i. Cutarang chuan khawvel thil an lungkham na te chu a lo bo ta a. Cu ahcun vawlei an tlaihchannak vialte cu a tlau ṭhan i. Pathian cu cu damnak kim ani ti an hria a. Pathian cu zeizong vialte thil ti khotu a si ti kha an hngalh i. Nasa taka ṭawngṭai in hlan aṭang chuan Pathian kohhran ho te chu Pathian an biakna kong an lo tui hnang leh ta. cu biatak tein Pathian sin i pek i thlacamnak nih cun cu Khrihfabu cu an van tui an nung ṭhanmi khi si. Harna nasa tak mai a lo thleng ta ni. Ṭhanghnak ngan taktak kha van tlung ṭhan. Tun hun ah pawi hian khawvel thil kan in tlan siak a changkanna le engemaw kan tia kohhran hian Pathian thlarau ai a ngai poimawh zawk kan ngah lutuk chuan he kohhran hi a ro mai dawn a ni. Cu bantuk cun vawlei i fimthiamnak le vawlei chan kan dawi a si i Pathian thlarau kha biapi kan chia lo si cu cu Khrihfabu cu a thi ṭhan dingmi Khrihfabu si. Kohhran nung kan nih reng theihna turin khawvel ram changkang ber ah America ah tun ah hin om a heti mek lai in khawvel changkanna le ropuina aiin thlarau thianghlim i ngai poimawh zawk ang u khai. Cucaah cun vawlei cungah ram ṭhangcho bikmi American ah nan um i cu vawlei ṭhatnak le vawlei fimnak lawng kha vawlei thil ti khawhnak nan dawi a si si ahcun hi Khrihfabu hi a thi dingmi a si caah cu thlarau cu biapi a chia zungzal ko hna ti kha cah Cu thlarau thianghlim na thawh ropui tak mai cu kan zing om reng theihna turin i ṭawngṭai ṭhin ang u khai. Cu thlarau rianṭuannak khuaruahhar simi cu kan lak hin cawlcang ko seh. Zawlnei Jeremiah hnen a lalpan in thinlung zong zong an min zawn hun ah min hmu ang tiang khan. Cucaah cun Pathian bia kan ti cun nan lungthin dihlak nan ka kawl tikah khan nan ka hmuh lai tiah ti. Kan thinlung zong zong a lalpa kan zon chuan min chang dawn ani. Cu kan lungthin dihlak Bawipa kan kawl ah kan leh ko lai. Kan ṭawngṭai ṭhin ah. Thla kan cam tawn i. Nimahselangin a hming mai in kan ti ṭhin. Sihmanhsehlaw a min sawsawh lawng kan ti tawn i. Lalpa thlarau dil te pon kan ṭawngṭai ṭhin ah. Pathian thlarau hmun ah zong ah thla kan cam tawn i. Nimahselangin a chan na kan hmu lo ni ṭhin te hian ka hria. Sihmanhsehlaw a lehnak hi kan hmu tawn lo in ka theih. Lalpa chan na kan hmuh theihna tur atan chuan. Bawipa lehnak kan hmuh khawhnak ding caah cun. Kan thinlung zong zong kan zon ngai ani. Kan lungthin dihlak lam ah kha kan kawl a haumi a si. Jeremiah hnenah chuan Lalpa Pathian in a sawi dan chuan Jeremiah mi au la ka chang ang che. Ka kawl law ka ka hmu lai. Thil in thu bi hriat ngai lo chu ka en tir ang che. A tian chu na hmu bal lo mi khuaruahhar ka kan hmuhsak lai tiah ti. Tun ah pawh hian thil in thu bengkim mai min hmuh tir tura minau la ka chang ang che titu hi thinlung le ti tak ka kan chuan kan nau ngai ani. Ka au law kan leh hna lai a titu Pathian nih hin kan lungthin dihlak kan kawl a si si ahcun kan leh dingmi khi a si. Thuhriltu ropui D.L. Moody chuan Thawngṭha chimtu mi ropui taktakmi Moody nih cun I thinlung zong zong in Lalpa au la cuta chan lo che chuan thinlung zong zong a Lalpa autu a chan lo om chun ni ang a ti ni. Na lungthin dihlak na lungthin um mek tein Pathian cu kawl ah au tuah law cu ahcun Pathian nih an leh lo si ahcun Pathian nih a leh lomi lungthin dihlak a kawl ṭungmi ahcun nangmah lawng na si lai tinak si. Cuvangin in thinlung zong zong in min zon hun ah min hmuang titu Lalpa Pathian hi kan thinlung zong zong in au ila a chan ropui kan hmu dawn ani. Cucaah cun nan lungthin dihlak in Bawipa in ka kawl u ti bantuk in nan ka au si cu kan leh hna lai timi kha ni ni caan ah biapi taktak. Cutiang Lalpa thlarau hnathawh ropui kan hnen a um phot chuan cu chuan kan chehvel mi dang poi hi panga. Cu thiang thlarau rianṭuannak cu kanmah sin a um paoh cu kan pawngkam zong kha a nunter hna lai i Kan mamawh dang cu cu Lalpan a thlarau thianghlim hnathawh kal tlai min pe mai dawn ani. Kan herhmi vialte zong cu Pathian nih a rianṭuannak a thiang thlarau rianṭuannak na kan pek lai. Tin a tla chop kan ei tur thil tlem te ka soi tel le duh cu hei hi nia. Cu a chop le cil in a neitu ai phuang tu Pathian a sinak kha tlawmpal te chim ka duhmi si. Pathian kohhran ah thlarau harnak thlen theih nan inkhawm kan uar ngai. Pathian thiang thlarau rianṭuannak a tlun khawh cun i pumh hi kan uar a herhmi si. Kan tlem lutuk chuan hlim te a har a. Kan tlawm tuk cu i lawmh timi nuamh ti hi a har ngaimi si. Kan tam a kan theih tawp kan han chuah tlan hian Pathian kohhran hote poi zai a nuam ah thlarau hnathawh pawh kan hnen ah thleng ṭhin ani. Minung tam deuh kan van i pumh i Pathian thangṭhatnak hla kan sak ah khin Pathian rianṭuannak a van tlung i tha a nuam deuh tawn i Pathian rianṭuannak thiang thlarau rianṭuannak a tlung ve deuh tawn mi si. Tin a hruaitu point thlarau mit nei reng cungah Pathian kohhran ho i kan hruai a ngai. Cucaah cu hruaitu hna zong nih Pathian thiang thlarau mit nei in kan hruai hna hi a biapi tuk mi si. Kohhran upa te le pastor te point thlarau mit nei cungin Pathian kohhran ho te kan hruai tur ani. Khrihfa upa le pastor te hna zong nih hin Pathian thiang thlarau mit nei in Khrihfabu zong hi kan hruai a herh taktak mi a si. Thlarau cu ti mit si u tiang khan thlarau hi ti mit thei ani a. Cu thlarau zong mei zong cu miter khawh a si. Thlarau Thianghlim cu ti lungngai si u tlan na ni ah amah cun chinchin a um kha Paul an tiang khan. Thlarau cu ngaihchiatter hlah u tiah ti bantuk khan. Thlarau tan a hmun kan ken lova Thlarau Thianghlim na tawh dan zong kan ti cun Thlarau Thianghlim kan ti lungngai ṭhin ani. Cucu Thlarau Thianghlim rianṭuannak ding caah cun hmunhma kan pek lo a si ahcun Thlarau kha lungre kan theihter tawn mi si. Cuvangin thuthlung thar kohhran hnen ah Paul an lehkha thun ah Paul Thlarau Thianghlim ti lungngai si u a ti ani. Cucaah cun Paul nih cun kam hun ah Timote cungah a ṭuanmi cu Thlarau kha ngaihchiatter hlah u tiah timi kha si. Full time kum 40 le kum nga chung rong ka bawl ve chung khan. Kum 45 Pathian rian ka ṭuan ve chungah khan. Ka hlau ber cu Lalpa Thlarau Thianghlim tilung ngaitu nih hin i ṭhin ani. Ka ṭih bikmi cu Pathian Thlarau a ngeih ka chiatter sual lai ti ka phan bik. Pastor hote le rawngbawltu te ka fuihna ber pawh Thlarau Thianghlim tilung ngai si u ti hi an i fo mai. Pastor hna zong an rianṭuannak bik ah thazaang ka pekmi hna cu Thlarau ngaihchiatter hlah u ti hi ka pekmi hna si. Thlarau khat in um rawh u. Thlarau khat in um u law. Fakna hla te Pathian hla te hla sa in in biaton rawh u. Thangṭhatnak hla saknak in pakhat le pakhat i thazaang i pe u. Thlarau khat kan um reng mai hi a poimawh ani kohhran ho. Thlarau in kan nun pek hi a biapi taktak mi a si. Zanin ah pawh hian he kohhran pawh kohhran nung kan ni reng theihna tur chuan kan hnenah Lalpa Thlarau chu tharin lo thleng reng rawh se. Cucaah cun hi Khrihfabu zong a nungmi kan sinak ri ahcun Pathian Thiang Thlarau nih kan cungah hin kan um hnawh camcin ko seh. Mi in Pathian Thlarau a lawmna taktak a neih phot chuan hlim lawm lamna te a taksa hi amah faktu he chelo thei ṭhin lo ani. Mi nih Thlarau in a neih taktak in lawmnak a hmuh taktak sun a taksa hi cawl lo in lawm lo in um kho lo. Lam lam ṭhin a Lalpa fak le chawimawi ṭhin tu te hi ṭhenkhat chuan an lam an lam a mi rel an cing tho te kan ti ṭhin. Mi ṭhenkhat cu an lam lam tawn mi hna nih hin an lam an lam i mi hi an ngiar tawn hna le mi ṭhat lonak an chim tawn te kan ti tawn hna. Khawvel ah hian tumah famkim lo kan um lo va. Ahohmanh hi vawlei ah hin a tlamtling mi kan um lo i. A lam ho paoh kha mihring ve tho an lo ni a. A lam mi zong kha minung ve ṭhiamṭhiam an si. Hiat lo a ṭong ṭhin te paoh kha mihring ve tho an lo ni a. Cu a mi a el dum zong cu minung ṭhiamṭhiam an si. Thlen nan tawk ve tho va. Hneksaknak kha an ton ve tawn ko. Thian te pawn lo rel ve le zauh bok ṭhin ani. Hawi le kom zong kha an hngal ve ṭhiamṭhiam. A lam lo te pawn an rel ve tho va. A lam lo mi hna zong nih khan an thangchiat ve ṭhiam ko hna. A ṭong hriat lo a ṭong lo te pawn an rel ve tho. A holh lo mi hna zong nih khan an konglam khan ceih ve ṭhiam ko hna. A lam te chauh le ṭong hriat lo a ṭong te chauh kha mi rel lo tur an i rel tur rel lo tur an i bik lo va. Lam lo te pawn rel lo vek tur kan ni. A lam mi le holh theih lo holh mi hna zong lawng nih khan mi thangchiat lo ding kha si lo kan dihlak mi kha thangchiat a soisel lo ding kan si ko. Tisa thil ti te thlarau in ti dung chin chuan in nung ang. Thia Tisa thil ti te thlarau in ti hlum thin chuan nung ang pawl chuan a ti. Cucaah cun tisa in nan thi si cu thlarau nan nung la ti kha timi si. Chuvangin a lam le lam lo te tong hrial lo tong le tong lo te pawh ringtu zong zong te hi chu tisa thil ti kan hmu ya thil kan soi tur zong zong te pawh Lalpa duh zong ngaihtuah chunga tisa thil ti i sikna le elrelna zong zong te thlarau kan ti hlum thin ngai. Cucaah cun vawlei thil a simi vialte kha lammi lam lomi hna zong nih khan kha vialte kha thlarau a nunnak ding caah khan kan tuah awk kha a si. Tin kan lam thin te pawh hi kan ngaihtuah ngai cu kohhran mipui te pawh in Kan lam tawnmi zong hi Khrihfabu zong nih hin kan ruah a herh tawn caan mi um. Fel vang te, that vang te, phur nei lo, phur rit nei miah lo a vang te lam tur ni se, tuma lam tur an um lovang. Ṭhatnak ruangah le thilrit um lomi le a ṭhami felmi lawng hi lam sel ahohmanh lam ding kan um lai lo. Ani hi a thoveng riau mai phurrit a nei lo, a thawl deuh ani, aa deuh aniang. Ani hi a tho lengmang le ani zeihmanh lungretheihnak khi um a nei lo sila thil zang deuh a si lai. Englai pawl hi Lalpa faka lam reng ṭhin mi te hian phurri le harsatna tam tak an tawk ve reng tho. Zeitik paoh ah a lam i ve lo ai chawkmi hna nih hin zeitik hmanh ah thilrit a phurmi hi an neih ve cio ko. Chung phurrit an neih te cu an in bawh beh tir duh lo va. Cu thilrit phur an neihmi a rit thil cu an i nem chihter lo i. Pathian in malsawmnak pek zongzong te cu an thinlung in an ngaihtuah. Pathian nih thluachuahnak a pekmi vialte cu an lungthin in an van ruat i. Pathian fakna la thuropui zia te an ngaihtuah. Pathian thangṭhatnak a sunlawi zia te kha an ruat i. Chhandamna thuthung ropui tak mai Lalpan a pek ropui zia te an ngaihtuah. Pathian nih khamnak a pek hna le Pathian nih thil lianngan a pekmi hna te kha an ruat i. Pathian in thlarau mit vada pek vang te an lawm a. Pathian nih mit khuadei hmun mit khua hmun ah a pekmi hna te kha an i lawm i. Englai ma thla tham ngai lo mang an lai ber pua thla tham ngai lo Lalpa cun fakan lam zawk ṭin ani. Khuaruahhar vansang in a um lio zongah zeitik hmanh ah a thlah thlam hna lo le a zoh sawsawh lo tu Pathian kan hmuh caah Pathian kan thangṭhat mi a si. Lal ropui Davida pawh khan Lalpa ropui zia a hmuh vang khan David zong nih khan siangpahrang David zong nih khan Pathian sunparnak a hmuh tikah a thutlung bawm Jerusalem a lak luh ni ah cun thutlung bawm hma lam a Pathian bawm Jerusalem khua chung i a rak luh lio ah khan Lalpa hma ah cun lam lo thei lo ni in rian a thei patawp in kha lal ropui pawh kha lam a sin. Bawipa hmai ah cun lam lo kho se lo tiah ti ah caah kha a lam mi kha a si. Lalpa ropui zia le min hmangaihna te kan tan in hlan zong zong te hre chiang tu te tan ah cun Lalpa hma hin lam awm reng vek kan lo ni. Pathian dawtnak a theimi hna le a thil ti khawn a ruatmi hna nih cun Pathian hmai hin lam lo kho kan si lo. Cubangin zan in ah hian Cucaah cun tuzan ah hin tu mah hi Lalpa ai in ngai ropui tur le Lalpa fak lo tur khopar ropui le fel kan om lo ani. Pathian thangṭhat lo le Pathian conglawmh lo in conglawmh lo ding in a felmi hi kan um lo. Ahohmanh a felmi kan um lo. Zanin ah hian Tuzan ah hin Lalpa in Thlarau Thianghlim in pe a hriat theih le hriat theih lo ten amah kan fak ṭhin a. Pathian nih hin Thiang Thlarau kan pek i a hngalh khawh lo tiang amah kha kan thangṭhat tawn i Thlarau lam hla te nen a ṭong hriat lo ten a kan ṭong nei zawl nei Israel hnenah Lalpa Pathian lo soi lawk tawh a. Pathian thangṭhatnak hla kan sa theih lo te hna in kan sin Pathian nih a rak chim cangmi a si. Hmui danglam pumi te hmangin heng mi te hmai hian an hnenah thu ka sei zawk ang a ti a. Hi minung hna sin hin an hngalh khawhnak ca ka bia ka chim lai tiah a ti. Hei hi ni cawlhna cu ha te cu cawlh ti ra u ti na lo sei lawk a. Cucu a thaba mi hna cu dinhter hna u ti khan a chim i. Ṭong dang a ṭong na, mui dang lam, ti dang lam na a ṭong na kha thlarau lam a cawlh na a ti ni cu. Cun holh dang i holh le holh phun dang kha thlarau i cun dinhnak ti kha timi si. Cuvangin he thuthlung thar kohhran ah ṭong dang a ṭong na ṭong hrial lo a ṭong na te thlarau lam ha cawlh na poimawh deuh mai a lo ni a. Cucaah hi Khrihfabu thar i holh theih lo holh te vialte i thlarau tinco mi hna hi thlarau ah i dinhnak khi a si. Thlarau aṭanga Lalpa Thlarau Thianghlim a min cencilhnak ṭang lo cun thlarau hahcawlhna hi hmu taktak thei an i lo. Pathian nih a kan umpi lo si ahcun thlarau ah hin i dinhnak te mi hmuh khawh a si lo. Cuvangin Lalpa Pathian in Isaiah hnenah soi ang khan Cucaah cun Pathian nih Isaiah sinah chim bantuk khan he ṭong hrial lo ṭong dang a ṭong na le Thlarau Thianghlim baptisma hi thil in kop tlat ani. Cucaah cun holh theih le holhnak le thlarau baptisma hi ai komhmi a si. Cuvangin ṭong hriat lo a kan ṭong te hi Lalpa hin a thuru kan soi na ni a. Cucu holh theih lo te kan holhmi hi Pathian sinah biathli kan chim a si. Keini na umzia kan hriat lo vang lo ngaih poimawh lo mai ci khan i lo. Kan nih nih a sullam kan hngal lo ruang ah khan biapi ah chiah lo ding khi si lo. Apostol Paul a chuan Korin mi te hnenah le ka thon ah chuan Apostol Paul nih cun Korin khuami hna ten ca a kuatnak ah cun Ṭong hriat lo thusoitu cun mihring hnenah a soi an i lo va. Holh thei lo holhmi nih bia chimmi nih cun minung sinah chimmi si lo i Pathian hnenah thuruk a soi zawk ani a ti ani cu Pathian sinah chimmi tu khi a si tiah a ti. Ten ṭong hriat lo a thusoitu cuan mah nih in siam ṭha a ti bawk a. Cu holh thei lo holhmi nih cun amah kha ai sersiam tiah a ti. Ten cu ṭong hriat lo cu ring lo tu te poin hei cu ringtu ani ti an hriat theihna tur atan a chinchiah na ti bawk ani. Cu holh thei lo cu zum lo tu hna caah hi cu zumtu a si ti hngalh khawhnak zong chinchiahnak zong kha si. Ten thlarau thianghlim thlarau thianghlim kan cang ngei ani ti tilang chuak tu cu ṭong hrial lo kan ṭong na hi ani bawk a. Thlarau thianghlim kan ding co kan ting co ko ti a langhter cu holh thei lo kan holh mi zong hi a si. Cu ṭong hrial lo ṭong na le thlarau thianghlim chun kha na ngei cu thlarau a muhil to le nun ngui le chau to te ti harna ta na hman ro thaber cu ni. Cu holh thei lo le thiang thlarau rianṭuannak cu thlarau a hngilh cangmi hna ṭhanghnak ding caah khan a biapi taktakmi a si. Cuvangin cu thlarau thianghlim na thaw ropui tak mai cu kan hnen a thlen reng thei nain nasa takin ṭan lai ni bei zel au khai. Cucaah cu cu thiang thlarau rianṭuannak cu kan sinah phanh khawhnak ding caah biatak tein ṭan lak in kan kan kal a haumi si. Zanin ah hian kan Pathian a chibai kan buk ṭhin a hi. Tuzan ah hin Pathian kan biak tawnmi hi. Amah tilawm tak tak a chibai buk na nung a chibai buk tur chuan. Amah lawmh dingin biak na khawhnak ding ahcun. Pathian cu thlarau ani a. Pathian cu thlarau a si i. Amah chibai buk tu te chuan. Amah a biatu hna nih cun. Thlarau le ti tak zetin chibai an buk tur ani. Thlarau le biatak in biak awk a si. Cu tianga thlarau le ti tak zet chibai buk tu te chu pa in a zong mek ani. Cu thlarau le biatak in a biami hna cu pa nih cu a kawlmi hna cu a si ti. Zanin ah hian thlarau le ti tak zet chibai buk tu pa in a zong mek. Cu thlarau biatak le biatak le thlarau in a biatu hna cu pa pan hin a kawl lio mi hna an si. Lalpa in amah thlarau le ti tak zet a chibai buk tu a zon hmu ni turin ṭan i la ṭhevang u khai. Cucaah cun a pa nih hin a bawipa nih hin thlarau le biatak a biami hna kawl lio ah hin hmuh ding in ni caan i tim tuah hna u sih. Ṭhenkhat chuan kan capo luat avang te hian thlarau thianghlim hnathawh keimah nih a thlentir lo ṭhin a. Kan capo avang te hian thlarau thianghlim hnathawh hi. A caan ah cun kan i phorhlawtnak te hna nih hin thlarau hi kan sinah hin a tlung duh tawn lo i. Pathian malsawmna thlarau lam malsawm a tam zawk kan don theihnak thil poimawh pakhat chauh a tawp in ka soi duh cu hei hi. A donghnak bia cun Pathian rianṭuannak Pathian thiang thlarau kan din khawh nak herh taktak mi pakhat ka chim cang lai. Lalpa malsawm a dong tur khuapa in ngaitlawm a Lalpa hnenah kan tluk lu ngai ni. Pathian thluachuahnak le Pathian thiang thlarau tin khawh cionak ding ah cun kan makhat tang ah kan i phah kan i tinhiamter kha a hau mi si. Lalpa Pathian in Jakob a a u ral hlau Esau ral hlau a tlan a tlan chiat lai khan. Pathian in Jakob a u Esau ral hlau a tlan chiat lai khan. A u Esau ṭih ral ṭih in a zam lio ah khan Jakob kha. Lalpa Pathian chuan Bawipa Pathian nih cun i pian na ram ah haw le tawh rawh a ti a. Na chuahnak ah ke ṭhan tuah tiah a ti i. Chutia haw leh lai chuan. Cu a kir ṭhan lio ah cun. Peniel hmun ah Pathian a buan ta ni. Cu Bethel khua ah cun Pathian kha a paih. Maluka chuan a u Esau chu amah thah tumtu ni a lau a tlan cia kha ni a. Cu a u cu Esau cu amah thah dih a timmi in amah a ṭih in a tli a tli a zammi kha si. Chuan Jakob le a nupui fanaute a mi te lo hmuak turin Esau chu mi 400 nen an lo kal tiah hria a hlau hle ni. Cu ahcun Jakob a nupi le fale vialte cu dong dingin Esau nih cun minung 400 kha a thah hna i an ṭih tuk hringhran. Chuvang chuan Jakob chuan a mi a chiahhlawh te le a fate ho zong zong cu Jabok lui ral lehlam ah kai chuah tir vek ta. Cucaah cun Jakob nih cun a nupi le a fale a salle vialte cu Jabok lam ah cun a kalter hna i. Chuan ani cu Jabok lui ral lehlam ah cun let le in amah chauhin Pathian a bia ta ni. Cucaah cun Jabok rili ral khat lei ah cun amah te lawng kha Pathian kha a chawn i Pathian kha biak. Cuta cun Pathian nen an in buan ta a. Cucaah cun Pathian he cun an i pai i. Nasa takin an in buan a, a u lo kal tur a han tawh mai tur pawh cu ngam tawh lo hle amah se Pathian a au ta nih cu. Cucu a u he an i tung dingmi kha a ngam ti lo caah khan Pathian kha a sawm i a auhmi kha si. Nasa tak mai in Pathian cu a buan a. Cucu biatak te cu Pathian he cun an i pai i. Nimahselangin a buan Pathian a chuan min thlah tawh rawh a tiah. Sihmanhsehlaw cu a paih lio mi nih Pathian nih cu ka thlah cang tiah a ti. Jakob a chuan malmin sawm hma lo cu ka thlah dawn lo ci. Jakob nih cun thluachuahnak na ka pek hlan lo cu kan thlah lai lo tiah a ti. Khuafing ca dawn thangin a buan a. Khua a dei deng tiang kha a paih i. Cumi ni ah cun khua paw khuafing paw ca dawn tawh hi tiah Lalpa Pathian nen a in buan lai chuan. Cu cun khua zong a dei cang lai hi tiah Bawipa Pathian he cun an i paih lio ah cun. A khel ruh hi a ti pelh solh sak ta. A khel kha a cum a beihter i. Chakna nei tawn lo. Ṭhawnnak kha nei ti lo. A mihring chakna che zo ta. Minung a ṭhawnnak vialte kha a dih cang. Cuta ve le chuan Lalpa Pathian chuan. Cu ahcun Bawipa Pathian nih cun. Nehtu a puang ta nih cu male. Teitu kha a paih tinak kha si. Mihring le Pathian le mihring i buan ah i hneh ta a ti. Minung le Pathian kha na paih hna i na tei hna tiah ti. Engvang maw kan ti chuan. Zei ruangah kan ti si ahcun. A khel ruh Pathian a ti pel sol hma cun amah chak na ring in a ding ṭhin a. Pathian a khel a beiter hlan ahcun amah ṭhawnnak kha ai zumh i. Mahse Lalpa Pathian a khel ruan ti pel sol chak ta amah chak na ding zo tawh lo. Cu hnu cu Pathian cu khel van beiter i amah ṭhawnnak na dir kho ti lo. Cumi a khel ruan ti pel sol mi hring lam ah a chak tawh lo hnu ah cun. Cu ahcun a khel a van beiter i minung sinak in a ṭhawn ti lo hnu ahcun. Lalpa Pathian in hneh tu a puang ta nih cu. Cu ahcun Pathian nih cun teinak cu a pekmi khi si. Cuvangin nun tam kan neih theihna tur atan ah le hnehtu kan nih theihna tur atan kan khel ru kan mihring cak nai ti chia ta. Cucaah cun teitu kan sinak le nun tam kan neih khawhnak ahcun kan minung sinak vialte hi thlen a hau. Kan nun ah hin Lalpan cakna le thil ti theihna lantir hi ngai ani. Pathian kan nih kan nunnak hin thil ti khawhnak ṭhawnnak he langhter a haumi si. Cuta cun thil ropui tak a nun ah lo thleng ta. Cu ahcun khuaruahhar taktak mi a nun ah a tling ang i. A ming Jakob a bumtu a pawh cu. A min ah Jakob hlengtu a simi cu. Jakob a bumtu ni tawh loin Pathian in hming thar Pathian lalfa nih na Israel a tia pe ta nih cu male. Cun Jakob hlengtu si ti lo Pathian nih cun min thar a pek i Israel mi vialte pa ti an pekmi kha si. Kan tisa chakna le thil ti theihna zong zong hi ti chiat saka kan om a. Lalpa thlarau rinchana kan om tawn hnu ah hian Pathian lalfa kan lo ni ta nih cu male. Kan tisa ṭhawnnak vialte kan kaltak i Pathian ṭhawnnak na kan pek cu Pathian fa thar ka kan si. Tupa Pathian Pathian thlarau hruai om piang ti cu Pathian fa te an ni ti kan Pathian thlarau nih a hruai mi hna cu Pathian fa le an si ti kha kan hmu mi si. Pathian thlarau hruai om piang ti Pathian fa kan nih cu. Pathian thlarau nih hruai mi hna cu Pathian fa kha kan si. Fate kan nih cun ro luah puitu tur te kan ni. Fa kan si si ahcun rocotu ding kha kan si. Krista ro luah puitu tur te kan ni Paul cun a ti ni. Khrih fa Krista ka rocotu kan si Khrih a rocotu kan si tiah Paul cun a timi si. Cuavangin Krista ro luah puitu ni ah Pathian lalfa ni na kan can theih nan. Cu cu Khrih a rocotu kan si Pathian fa kan si khawh nak ding caah cun. Thlarau khat in omang u khai. Thlarau in khat ko hna u si. Lalpan min zavain malsawm ceu rawh seh. Bawipa kan dihlak thluachuahnak pe ko hna seh.